Nis tá mé bís mar sa Tíreolaíocht seo tá muid gol thuras heag tír atá a bhád ó tír saganne. Amál diabla tosaí anna cén tír a bheith san? Mai thu an Astráil a bheith san. Arcar an léarscail atá agam an seo. Sin éire, áte bhfuil Virginia, agus a bhád ar shiúil tá an Astráil hí san seo. Tá an Astráil 5,556 kilometr ar shiúil. Ínta fada. Nis arcamis ar léarscail na hAstráile. Bhfuil sugad go dé príomh chathair na hAstráile? Mai thu, Canberra atá an. Seo coppla chathair eile atá an sa tír. Perth, Darwin, Adelaide, ná ar thuile tú ar Brisbane, Sydney nó Melbourne roimhe. Sin cuid sin na cahratha atá an. Nis, seo an Murray. An Murray an óin is fuide in san Astráil. Arc cé có mór is atá sé in sin, galanta. Bhfuil sugad go dé an óin is mó atá agin sa tír seo in dheardan? Ínta mai an tionan an óin is mó atá aginne, nó an óin is fuide atá agin. Agus seo cosíosco, an slíú is airde in san Astráil. Arc cé có mór is atá sé in sin? Cad faoin slíú is mó nó is airde in dheardan? Bhfuil sugad é? Mai thu cairn tuthal atá an. Mas tú cén slíú is airde, cosíosco nó cairn tuthal. Nis, cuid sin na hamhaithe atá ar fáil san Astráil. Ar dus, ar náide, tá an kangaroo an. Is mailis na kangaroo bheith lemnaí hart fan áit. Well, amhí ar biela a rúlas agat. Tá koala an san Astráil. Ar cé có gláte is sa tan ceann sin sa fictar. Tá wombat an fásta. Sin wombat an sin. Níacha mé amhí mar sin roimhe an seo an dheardan. Agus san Astráil tá an déabháil Tasmanach acu cumaith. Scoil sin ag siúil thar taobh amuigh sa gardín. Arcar na féacla atá air. Nis seo rud speisialta eile atá an san Astráil, an mhór scéir Wacanach. Bhfuil sugad go dé atá an? Struchtúr córail atá an. An struchtúr córail is mó ar dúin. Agus tá sé deanta de ammhaithe baga farraga. Ar cé có galanta is atá sé. Ba bhrealam é a eiceil lá aigean, má tá mé abalta gol chun na hAstráile. Nis seo fíordaigh eile fan Astráil atá agin. Is sí an Astráil an séú tír is mó ar dúin. Scoil sin. Agus tá daonra acu de 25 milliún. Sin mol mór daoine. Comáile sin tá gannealaí acu. An Victoria, an Gibson, Téama, sin cuid dóibh ach tá níos mó acu an fásta. An digann tú go dé atá gceist lei sin? Arc sa fictar. Tá mór ganneamh an, tá an áit tírim, agus níl an oiread sin amhí nó plandaí an. Sin cuid sin na féardaigh fan Astráil ach ar náide tá ó bhád níos mó an. Ba bhrealam sa taisteal an lá aigean. Ar bhaile a golan in dhéana rudaí sin a eile amach?